Toophphiyaa kawotettay sima hiyyeesatettaanne nafsaa metuwaa xayssanaassi oyqqido cora halchchotuppe issoy safety net prograamiyaa. Ha safety net prograamiyaa garssaani ቤተሰብ ኑሮ ማሻሻያ woykko polo de'uwaa laamiyaa ehiya prograamee dees. Ha prograamee oottiyoy wurssetta hiyyeesa geetettida safety netiyaa garssan de'iya asatu bollan oottees woykko he beesebiyaa bollan oottees. Ha prograamee koyruwan goshshaa oosotun woykko kattaa mokissiyoogaanne miizzaa henttaaninne ba keettan de'iya buquraa, ba keettan de'iya xirriitiyaa darissana mala oottees, hiyyeesatettaappe kessiyo oosuwaa oottees. Naa"anttuwan qassi dumma dumma zal"e oosota asay samaarayettidi ba de'uwaa hiyyeesatettaappe kessanawunne polo laamiyaa ehana mala maaddees. Sima wode ha ቤተሰብ ኑሮ ማሻሻያ woykko de'uwaa laamiyaa prograamee asaa de'uwaa polo laammanaassinne hiyyeesatettaappe kessanawu cora loohissuwaa woykko silxxanaa immees. Ha silxxanaykka goshshaa oosanchchatu baggaara ha livelihood transferiyaa woykko de'uwaa laamiyaa biraa ekkiyo silxxanaa koyrottidi ግብርና oosanchchatu baggaara ተጠቃሚቱዮ imettees. Ha wontta giidoogaadan goshshaa oosanchchatu baggaara imettiya loohissoynne kaallidi xeelliyo oosoti ha prograamiyan ተጠቃሚ gidida asata woykko livelihood transferiyan gelida go'ettiya asatuyyo bantta de'uwaa laammiyo woykko ገቢ ማስገኛታ dumma dumma bantta de'uwaa laammiya oosota doorana mala, he dooridoogeetun qassi zal"iyaa halchchuwaa kessana mala woykko tirfiyaanne kisaaraanne shaakkidi xeellidi oosuwan gelana mala oottanaassa. Qaarabay heezzantto darajan ቁጠባ woykko ba keettaa ba de'uwaa laammiya minjjaa minjjidi biraa higgawe ፋይናንስ ተቋማቱን ቁጠባ wottana mala timirttiyaa immanaassa ha goshshaa oosanchchatu baggaara imettiya loohissoy. Sima ግብርና oosanchchatu baggaara ha prograamiyaa ተጠቃሚቱዮ imettiya silxxanay cora loohissoti woykko silxxanay imettiyaagee dees. Eti doorido dumma dumma bantta de'uwaa laammiya goshshaa baggaara woykko miizzaa henttaa baggaara, qassi hara baggaara zal"iyaa oosuwaa baggaara eti dooridoogaattuwaa halchchoy kiyees woykko business planee zal"e halchchoy oosettees. Hegaappekka hara baggaara eti oottido eti doorido ገቢ ማስገኛ baggaara, leemisuwaassi dorssaa henttaa baggaara gidiyaaba gidikko, dumma dumma eti oosuwaa bessiya viidiyuwaa baggaara imettiya silxxanay woykko xeellidi oosuwaa kaallidi oosuwan geliyobati imettoosona. Hegee hegaadan oosetti wuri simmiyode 4,000ppe biidi 5,000 gakkiya biray ha prograamiyaa ተጠቃሚቱዮ imettees. Sima wode wontta giidoogaadan 4,000ppe biidi 5,000 gakkiya biray ha ተጠቃሚቱዮ imettiyoogee qoncce. Ha biray ubbatoo imettiyaagaa gidennan koyro oosuwaa doommanaassi imettiya bira. Ha ekkido biraa oosuwan peeshshidi ekkido qaadaa, demmido qaadaa xaqqamettanawunne hiyyeesatettaappe polo kiyanawu koshshees. Hegee hegaadan de'ishin wurssettaan inttessi lo"o hanuwan keehippe dorssaa henttaa baa qonccissiya viidiyuwaa woykko xeellidi be'iyo loohissuwaa inttessi ha'i shiishshana. Hekko Daluwaa Xuwaaro qabaliyan giigida dorssaa henttaa bessiya goshshanchchaa Shambara son giigida dorssaa henttaabaa inttena viidiyuwaa baggaara bessanawu shoobbays. Hagaa loyttidi xeellana mala keehippe hassayissays, galatays. Wolqaan wozanaan. Lo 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 tay lo o hagee dorssaa digaagaa manjjura naayo aybay qoridi heemmana giidi ekkana gi etaara qashettana waayana gays odoppa. Shambara ha dorssatuura deeni taaggalettiyobay aybee? Hageeti giya gallassa gidenne giyaa biidi zanannayetti ekkettennee? Taamiree lo"o saatiyan yaarasa hachchi dorssaa silxxanaa giddon zino baynnasappe ekkiyoogawu lo"o silxxanaa yaarasa. Yaatiyoogawu neeni qa ne allaalliyara sooddo baychchiini nuuni lo"o lo"o daro daro ufayssiya silxxanaa salaxxaniiddi deettes irbbaataa hintte. Taamiree dorssaa henttaa gibrinne aaddisebaa ayba ehiide ne giyoogaa nu salaxxaniyo silxxanaa nuuni oydiya ehidi naata oydiya haakkiite gidi uttidi shemppiiddi haasayan haayane. Oonee amaro? Ane ta oydiya ane ta okkiite ne. Taamiree dorssaa henttay daro hiyyeesa asaara biyaba. Nuuyyo hiyyeesa goshshanchchaassi eesuwan gakkidi nu naata tamaarissiyosa eesuwan aschchokkaayan 4 aginan 5 aginan lo"o wuxeetiya demmanaas wogga miishshaa koshshenna, wogga shooqaa koshshenna, hiyyeesaara waanna biyaba. Hiyyeesa arssuwa deres muume biyaba dorssa keena qallaaliyabi baa. Ga Shambara aynne lo"o baggaadasa. Ishi he dorssaa shammanaayyo biraa awuppe demmanee? Qa lo"o dorssaa hegaa waati maraxidi shammanee? Taamiree dorssaa henttay daro bira koshshenna. Tal"idikka demmana danddayettees. Guutta waagaa guutta miishshan dorssaa shammidikka ekkana danddayettees. Dorssaa zerettaa neeni doorana giyaba gidiyaba gidikko zino ta giyaappe lo"o dorssiyo shamma ehiidooro ne ta bessana. Taamiree dorssaa ne zerettaa awuppe demmane giyoogaa ta zino giyaappe shamma ehiido dalbboppe shamma ehiido dorssiyo ne be'ana. Dorssiyo gaari kunttiyaro hayqqa qarettana lo"o waagan hirayso. Be'a xeella iyyo dorsseessi de'iya lo"o maraa ayye. Taamiree dorssiya koyruwan yeletissanaassi i mooyaa i ikisiya be'a i hayttaa i kushiya i tohuwa ubbaa goynaa ubbaa xeellettees. Yaagara i godaa oychchidoogee dorssiya zerettaa ekkiyo zare giidi tawu lo"o mirxxe zere giidi uttiis. Dorssiya lo"o zeretta gidiyogaa aybi eriyo? Taamiree dorssiya ne xeellinkka be'a giyaa baada ne dagantta be'o. Ne daganttiyorin hanno shammana ganne i godaa dorssiyo yaata oykkada bollaa ubbaa xeellannekka ikisiya xeelliyode nena a daganttidoogan oychcha baasa. Oychchiyode ne dorssiya zerettaa waanada ay woysa woysa yelay yaagin ta dorssiya silawu gabbawu yelawusu. Naa"aa naa"aa silawu gabbawu yelawusu. Yaagidi odin dagammannekka biraa kessada immada shamma bas. Layttaa iigaa erana giikko taamiree ay Qoy qoy. Taamiree dorssee layttaa neeni erana giyaba gidikko nena bessana. Yaaniyoogaassi dorssiya be'a hagaa be'a achchaa be'a oykkada. Hagaa be'ay koyruwan 2 toy elaasu. Naa"anttuwa 1 toy elaasu. Yaatira 2 laytta elaasu dorssee ilmiya hagaan be'a erada agga be. Taamiree harabay qassi dorssee payyatettaa ne eriyoogaa. Payyatettaa iigaa yaatin aybi eranee? Taamiree payyatettaa eriyoogee dorssaassi hagaa som"uwa boobetennaagaa, hayttaa essennaagaa, ayfee hagee mulccattennaagaa, siiree hagee be'a oshinccennaagaa, ikisiya essennaagaa. Taamiree dorssaa payyatettaa neeni eriyoogee aybee giyaba gidikko ayfee mulccattiyogaa, som"oy hagee deexxiyogaa, hayttaa olara hegaa baggakko shiiqada eqqa bayiyogaa, ikisee iyyo eqqiyogaa, hegan be'a gerbebbi gaada yaanada a eqqa bayiyaba gidikko a harggiyogaa hegan eraasa. Taamiree dorssaa yeletissiyo dorssaassi shinccay be'a hagee aakkiyogaa, qassi gomppay aakkiyogaa, xunchchaara de'iyagaa. 5 macca dorssaassi, 5 maccaappe biidi 20 gakkanaassi korima orggee issoy payye xunchchaara de'iyagee gulbbataa ordde etan gaytti gaytti yelettanaagaassi yaatiyogaa xeellettees. Shambara keehippe galatays. Hara odiyoobi de'ii? Taamiree dorssaa neeni harabay gaara oychchidoogaassi dorssee payyatettaanne dorssaa zerettaanne nuuni ha"i be'ida. Harabay qassi giya aybe giikko gibirinnay xidaatiya dorssay eqqiyosaa keettaa be'ana giidoogaassi hindda nuuni giyaappe simmidi eti yaanaashin giyaa biidi yaana hindda. Giyaa hindda. Ay mala lo"o deetii goshshanchchatoo? Ta sunttay Godobo Gorggisa geetettays. Wolaytta moottaani Sooddo yuushuwa allaanan Dalbbo shuchchaani taani miizzaanne Moliyaa heemmiyo xifate keettaa baalemoya. Ha"i Ato Shambara Baraanaagaani dorssaa waati heemmiyakkonne keettaa i waati keexxaakkonne harggiyappe waati naangiyakkonne i waataakkonne waati loytti wottaakkonne be'anawu ta yaa biyo gishshaayyo tanaara yaa baana mala inttena bonchchuwan shoobbays. Then good. Gash Gorgis. Abeet. Ha guddiyo haasayanaagaassi Taamire hagee yiiddi dees yees. Ishi ishi. Ah, lo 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 taamu pilaate lo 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 lo. Ishi Gash Shambara Taamire yiidoogee lo ane waatana heemmiyakkonne taayyo qonccissa. Ah, Gash Gorgisa. Dorssata ta heemmiyo henttay koyro dorssata shammanaashin iqaa hagaa birata iqaa gafataa jarkkaaniyaa qa etas maataa liiqo maataa ehiyo keeshiyaa hagaa malatiya iqata shammada hagaadan inkibikaabiyan heemmees. Ishi hagaa kolkola iqaa ubbaa osundan diyagaa ay maado gaada hagaa ubbabaa iqaa shiishshadii? Taamire hagaa neeni boriyo iqa ubbay hagee issoy haattaa ushshiyoogaa, issoy purushkkaa atalaa gattidi munaqqiyogaa, issoy gadeppe liiqo maataa etawu qeeri keeshiya ekkidi yiyoogaa, issoy haattaa qa eti yaanaashin miyyiyan minjjidi wottiyogaa, hegaassa leeyye bichcha bichcha ehiyoogee. Ishi Haariyadawu ha ne loohissuwa ekkidoogaa maaran daro ne henttay daro lo"o harabay shin. Neeni harabaa gaara oychchidoogaa taani dorssata harabaa oychchiyoogee dashuwa etawu iqqiidiya kessada tokka wottaas. Eta yeddara heemmiyoosaykka dees, buuccara qa miziyoosaykka dees. Naa"anttuwa qassi paabirkkay kessido purushkkaakka shammays. Atalaykka qassi sooni de'ees. He soogeekka guuxxin kareppekka shammara mizays. Purushkkaa eta miziyo qallabaappe purushkkaa laanaato chuuchchee mixini mannuwara purushkkaara haakkiri yiite. Atalaa haakkara eesuwara. Shaaliyadawu loyttadasa ne ay wonttaara dashuwa miza simmada qassi poo'iyode mixini mannuwanne atalaanne ne mizays giyoogee dorssay woy deeshshay yelettanawu qassi uluwa malaa tookkikko qohettennan wolqqaa kunttanawu ne hagaa nangga nanggada giziya nangga nanggada miziyoogee daro lo"o. Hegaa gido loyttadasa shin mule dorssaakka issi mala mizay. Ishi dorssaa henttay dorssay orggiyan gayttaappe sinttan 2-3 aginaa ekkiyode keehi qallabay kaseegaappe darees. Dariyoogee ashoykka kunttiya maratu wolqqaara diyageeti yelettanaagaassi etikka qa safaa safaa 3 agina gakkidi 4 agina gakkiyode lo"o waayan ashoy de'iyogeeti maattaakka shimppiyakka daro wonzzuwa wonzzanaagaassi ehettees. Qa guutta dorssati etaara lagge miyonaa giyogeeti guutta dorssati qiibariyo miiri aggibayosona. Bantta fillaagooti atto. Yaaniyogaassi eti keehi miyaba gidikko eta appanidi oottiyogawu mixini mannuwa aybaa ubbaa shiishshidoogawu daro henttaa etawu qeeri maratus koshshenna. Woggaata qassi beyaynatiyan korima dorssaa qassi miziyoogee 3 aginappe sintta baggan dorssay orggiyan gayttaappe sintta baggan korima dorssaa etaara gattokko. Ayssi awucayssirggees. Yaatiyogaassi a dumma qachchidi dummasan leeyye bichcha heemmettees. Hegaani dorssata naa"antto balggoy wodhdhiyode maatay lo"o maatay purccuwara de'iyagee gakkiyode keehi kallidi moosona. Wolqqaakka he balggo maatay darees. Tunttaara iray bukkidaagaappe poldi poldidi diccidaagee wolqqaa darees. Naa"anttuwan bonee gakkiyode maatay gacuwassikka xalalissiyogee haattay maataa daro demmennaagaa, maatay haattaa daro demmennaagaani etawu sohuwara coommiyorin gacuwa ixxissibayiyogaassi guuttaa guuttaa miiddi balggo maataa irxxaa gattoosona. Yaatiyogaassi nu inkibikaabiya nuuni arssuwa dere asay heemmiyogee hegaana. Keehi lo"o hagaa lo"obaa neeni matan daada hagaa matan hagaa malatiya oosuwa oottada lo"o timirttiya nuna tamaarissadasa. Gibrinati qassi hagaa bolli gujjiyobi de'ii? Taamiraat ay oychchiyo እንትና ግብርና oosanchchatu baggaara odettiyabay aybee yaagiyagaa Ato Shambari lo"o odiis. Maataa miziyobaa, poo'ide miziyo kattaa ubbabaa lo"o odiis. Kawo miziyobaa lo"o odiis. Hay waanna aybee giikko saatiyara ohettaagaa. Waandi giikko maallado sooppe kessiyode qurssiya asay miyogaadan. Qurssee imettees. Dasho maatay gaden buucidogaa ehiidi dashuwa mizeettes. Poo'iyode laaxa saatiyan mixxinni mannuwaranne asooppekka atalay dees, harasappekka ehiyoogee dees. Hegaara purchchakkidi asi heemmiya uri hegaa purchchakkidi naa"aa gattidi mizees. Kawuwa qassi saatee gakkanaashin 12 saate heeran he attuwakka mixxinni mannuwanne atalaara gatti purchchakki mizidi qammappe 4 zin"ana biiddi mehee taagee waanidi mii yaagi xeelliiddi guuttabaa ha"ikka gujjidi immees. Waanna attanawu bessennabay he kattiyo immiyode haattay geeshsha haattay asay uyiyoogaa mala harggenna mala ayenna mala geeshsha haattaa hanenna haattaa immana koshshenna, asay uyiyo haattaa mala immana koshshees. Haray aybe giikko beniigaa mala gidenna, dorssaagaa dembban yeddidi qooruwa mobay qachchi mobay laaggi naati heemmo giyoogee hanenna. Ayssi giikko harggiyan gayttana danddayees. Maatay miidoogee modhdhuwaassi pee'enna, hemetan eti cawaxxiyode cawaara modhdhanawu biyoogee yelettana biyoogee gilqqissees. Hegaayyo saatiyan nangi bizettees. Beniigaa dembban yeddi heemmiyoogee baawa. Hagaadan ootteettees. A oosoy kase i odiyoogee kase likke lo"o gujuwa ta odoy hagaa wurssas. Ane ne inttena mixxinne mannuwanne atalaanne waata walakkada miziyakkonne be'ana ane hinddite. Dooya. Yaa shiiqa dooya. Hegaara eqqa, yaara eqqa. Is. Ola. Ola agga. Koyro issuwa gujjays, ha"i naa"anttuwa gujjays, heezzanttuwa guddanttuwa gujjays, qassi mara hagaa heezzutoo gujjiroogaa bolli oyddanttuwakka gujjaydda atalaaqa ichchashanttuwa gujjara keehi qalaqalada keehi loytta munaqqara mizays. Yaata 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 be'a mizees. Hagaadan yaatidi heemmettees mehiya nuuni Arssuwa dere asay. Dashuwappekka qaya. Miite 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 anjjo inttiyo sifo. Be'ay taammee eti waati miyakkonne igiistoga miyo muussa hagaaba be'a. Hay gashshambara ane neeni dorssayo keettaa waata keexxaakkonne eti aqiyoosaa nuna bessaasa. Ishshi indda keettaa bessana. Hagaa be'a dorssaa ne tana keettay ane eqqiyoosa bessa giyoogee hagaa be'a ta keexxido keettaa etassi hagaa gessaas. Shaaliya dawu. Abee. Aqiyo keettaara gattada keexxadiyye dorssaa keettaa? Gaashi Gorgis keettaa neeni gattada keexxana giyoogee kaysoy be'a nu biittan kabbaade. Yaatiyoogaassi hagaa eta miyyiyan pengge baggaara zin"aydda taagaa philxxuwa kaysuwas mashshaa oykkada zin"ada dorssata qammaappe heezza naa"a dendda eqqada etassi yeggiyoogaassi hagaani keettaa gattada keexxaas. Kare dummasan keexxiyaabay dikko qammi naa"utoo yeggiyoogee amachchee tawu gidenna. Hagee giigissidoogee? Hagee ne giigissido keettay? Ee, keettaa hagaa beekki hagaa giigissidoogan qammaappe 3 saatiyan doommara biidi 12 gakkanawu heezza denddada ta Hagee keettay neegee xoqqatettay lo"o hagaa ne xoqqu ootta oottoogee. Qassi buniyanne sheeshshaanne eti sheeyode waatay neeni? Irgide ne oychchido oyshaattuwa hagaa dorssay qane shee'idi qane omarssi gelidi 12 saate gakkanawu eti shee'iyoogaa eti buniyoogaa ubbaa sohuwaara pittara guuraara kessarggees. Keettaa qa kifitatiya immidoogee dorssay kifitatiyaagaa carkkuwa immiyaabay dikko dichchiyo dorssay xunchchaara dichchees. Hay hegee ubbabay lo"o. Hagaa xuma sohuwan uttidi haasayanawu nuuyyo machchayinne sho karen darobaa uttidi haasayana. Gashambara keettaa neegaa taani gelada be'aas. Keettaa xoqqatettaykka lo"o. Qassi aahotettaykka lo"o. Aybee pacay guutta guutta xoo'eti doosona. Maskoote guuttay guuttay maskoote de'iyaaba gidiyaakko ne keettaassi kawota. Shin xoo'ee guuttay ciqay cadettana bessiyaagee cadettibeennaara dawus. Qassi sheeshshaa shee'iyode sheeshshay barkka kiyidi kare baana mala sagajidi bessana koshshees keettay bunee aybay barkka baana mala. Hinna neegan paca. Haray qassi keettaa hagaa baggay wuridabay dikko keettaa neeni kasekka ne keettawu ne mino gidiyo gishshawu keettaa danddayettida peeshshan karen dumma meheenne asay issi keettan diikko mehee harggana danddayees, asay harggana danddayees. Hegaa gishshataayyo keettaa mehiyappe asaappe dumma keexxeettees. Neeni ya keettaa issippe gatta keexxoogee nangguwaassi lo"o, qassi kaysoy efenna mala nangganaassi loyttadasa shin. Karen dumma keexxada heera asaarakka tabaabarettada hara nanggiyo mera ubba hagaa asay kanaa haaridikka dorssaa mehiya keettaa baagaa nangissees. Hegaattuwa dirikkokka nangganawu loyttadasa. Ne karen keettaa keexxikko lo"o. Hay ta haasayidobay inttiyo naa"awukka gelidee? Ee gelis. Ishi hegaa gidaappe baggaani keettiyo ne awude keexxuute? Ee neeni keettaa awude keexxute giidogo hachchi giya gallassa gidiyogo qaxaruwa immennan wontto wonttippe mittaa gidikko qoo'a wottidogee karen des. Ha"i hachchi bosaa maalado guuraara simminttuwara ashawaa duwara ubbaa shiishsheretta bogerettara keettaa qorqqoruwa katamaa suuqiyappe shamma ehanne keexxa be'ana. Qaalaa gelaas hegawu. Tamiru neeni woygay yaani hagaa be'idoogan ato Shambaraagaa be'idoogan? Taani Shambaraagaa be'idoogan biddiriya ekkadakka dichchaa ekkadakka dorssaa yeddiya huneetaa ha"i darobaa be'ido gishshawu simmiyagan lo'ada loyttada oottana danddayees. Haya simi minnite taani hara goshshanchchata daggafanawu gaadan bays minttidi oottite maaddo inttena. Erosh. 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 Nunkka polana. Wontta tanaara Shambara baraanaagaani dorssaa waati heemmiyakkonne waatidi oyqqaakkonne hargge waati nanggiyakkonne be'ideta. Hay gidoshin intte hegaa be'idoogaadan hara nuuni hay sinttappe oottanawu diyobay intte oottana bessiyabay aybee giikko waatidi keettaa keexxiyakkonne qassi aagee keettay lo"o gididi nu oottana bessiyagee daasiya. Karen daasidi daasiya giddon ganddaa medhdhidi hegaan mizana bessiyabaa maataa gidide dasho gidide purushkka mixin manno gidide qassi atalaara munaqqi immiyobaa gidide aybaakka hegan miziyogaa koshshees. Haray intte hegan be'idoogaattuwa keettay aagee asay aqiyogaara issippe oyetti uttiis. Hegee lo"o gidenna. Keettaa dumma keexxidi nu heeran diya mittaani keettaa kammidi dumma wottanaayyo bessees. Issippe diyogee mehiyassikka lo"o gidenna, asaassikka lo"o gidenna. Dumma oottiyogee lo"o. Hegaa oottana xayikko miizzay dorssay harggiyan gayttana danddayees. Asaykka qassi harggana danddayees. Aagan balay keettay asay aqiyogaara oyetti uttoogee lo"o gidenna. Hegaa be'ida. Hagaappe kaalliyagan hagaa lo"o kaallidoogaa be'aas. Hagaappe qaxxaliyagan waatidi payyatettaa oyqqiyakkonne qassi mazagabidi awude awude ay mizanaakkonne waatidi mizanaakkonne qa yelan waani awude awude eti uluwa maraa oyqqiyode awude akkamettiyakkonne hegaa bessiya qaxxaliya wodiyan kaallanawu danddayeeta. Hagaa baggan wurssaas. Oonee Bilkkay? Dorssiya baa hanna hargganchchaasu eesuwara caammaa tawu hamma haakime keetti gattara yaana hammanee? Haattaa akkani. Baa harggawusu. Kootiya akka hammanii? Hammana kootiya. Shaalle ay malee lo payye pilaate lo godaa wolqqaashshu goday naages payye so shaalle aybe ayba meto gakkide waanadi? Dorsi anna guura asappe harggawusu waatanan cadissana gaara ekkada yaasa hakime keetta gibrinna. Ishi intte haakimiyakko gashshaalle ekkidi baanaashin efidi innin qachchi yiide issi issibaa ta intte odiyoobaa siyidi haakimiyakko ekkidi beeta. Ishi Xoossi immo. Gibrinnee. Ishi gashshaalle neeni dorssata dorssaa ekkada yiidoogee keehi daro lo"o. Ehaada hikkiminaa hakkamissiyoogaappe koyrottidi sakettiya dorssaa sakettanaappe koyrottidi hikkiminaa kittifaatiya immanawu koshshees dorssaassi. Kittifaatiya immanawu koshshees. Dariya bagga harggeti degmo 100ppe 10 kushe harggee nuuni henttaappe. Leemisuwawu henttaa giyoogee ayaayaaziya giyoogee amarattuwan ayaayazi wolayttattuwan hentta heemettaappe dumma dumma oyqqiya harggeti yelaga dorssata oyqqiya harggeti doosona. Hegeeta qa aybaappe oyqqi mennuwa ba'e gidiya mennuwa nu mizennaagaappe ayyo eti zin"iyoosaa dumma aquwa geeshshennaagaappe harggeti oyqqoosona. Yaatiyode harggee oyqqanaappe koyrottidi waatanawu koshshii nu dorssatussi gille nitsina naaganawu koshshees. Wude geeshshatettaa etassi naaganawu koshshees. Mennuwa eta mixin mano giyoogaa mizanawu koshshees. Dashuwa koyrottidi etassi buucidi yeggidi mizanawu koshshees. Hegeeta malatiyaageeta. Hegaappe simmi eti harggiyode Ishi gashshaale intte dorssiyo harggiyaro haakimiyakko bessanawu ehiidoogee keehi daro lo"o. Gidoshin intte haakimiyakko harggiyaro ehiidoogee daro lo"o gididi ta inttessi haakimiyakko intte efidi cadissanaashin inttiyo ta odanawu koshshiyaabati aybee giikko harggida dorssay harggida dorssiyo son de'iya hara dorssaara gattanawu koshshenna. Dummayana koshshees. Naa"anttuwan degmo hargganaappe koyro payya diya dorssaa kattafissanawu koshshees. Ha'i kattafissiyogee harggiya teqqanaadan maaddees. Ha'i intte harggidaaro akkamissanawu ehiidoogee lo"o qa 180 kushee diccida yelaga dorssatu bolla aybaappe kasatetti mennuwa mizana xayikko. Mennuwa intte gaden simma dashoy dees. Mixin maniyokka shammidikka xaqqametteeta. Giyaappekka shammi xaqqametteeta, nu matappekka shammi xaqqametteeta, son haraqiyaa atalay diyagaappekka intte simma xaqqametteeta gin hegeeta xaqqamettana xayikko eti zin"iyoosaa naagana xayikko 180 kushee dorssay hegaappe denddidaagan hayqqana danddayees. Harggee beettana danddayees. Gin harggiyaappe koyro aybaa koshshii? Kittifaatiyaa koshshees. Hikkiminawu hanaappe koyrottidi kittifaatiyaa koshshees giyaagaa. Inttessi haakimiyakko intte efaanaashin intte gujo gidiya qofa. Sintta hankko ati dorssatussi intte hagaa yiidaaro harggidaaro akkamissikko dorssaa attida dorssaassi intte gujo gidiya timirttiya immanawu koyaas. Irgide neeni giyoogee dorssata hargganaagaa dorssata inkibikaabiyan lo"o oykkashin issinno waatidi mariyo oykkidaakko yaatin dagamay tana worigin eesuwara taani ubba tukkiya uyiyoogaa aggabeera eesuwara pixinatiya ekkada yaas. Ekkada ubba hanni keena gattanaakka erikkeshin hinkkotussa ita eesuwara qabaara kittifaatiyassi dottoriyas odin kittifaatee hinkkotus eesuwara immarggana tana hirggissees ta meeta inkibikaabiyan loyttada ta bonchcha oykkidoogeetu. Sooykka daro lo"o i waati oykkiyakko harggee. Ishi gashshaale neeni ha'i son de'iya dorssata loyttada heemmiyoogaa odidoogee lo"o. Gin giyaappe shamettida dorssata soo efiidi son de'iya dorssaara eti payya gidiyoogaa shaakkana gakkanaashin 3 gallassa gidiyaa gakkanaashin etassi mennuwaakka dumma immanawu koshshees, dummasan qachchanawu koshshees, hankko dorssatuura gattanawu koshshenna. Ero ishi. Ero ishi gaashshe hegaappe simmidi ha'i haakimiyakko baana. Ero hinddite ay hinddite. Takkida hinddite ay Xoossi immo. Ay mala saro takkideti goshshanchchatoo. Ta sunttay Yoonaasa Taayachcho geetettays. Taani Wolaytta zooniyan Sooddo yuushuwa allaanaa Dalbbuwa Xuwaaro shuchchaa mehiyanne moliyaa henttaa naagiya baalemoya. Hagaappe kaallada taani inttena tamarissiyoobati nuuni irbbaataassi woykko dorssaa yeletissiyo henttaa heemmiyoogaassi koyrottidi nuuppe naagettanawu koshshiya payyatettaara de'iyaabata inttena tamarissana. Hegeetikka koyrottidi harggee oyqqana danddayiyoobati nuuni keettaa pittana xayikko, saatiya naagidi mennuwa mizana xayikko harggee oyqqees. Yaaniyo gishshassi koyrottidi etassi koshshiya mennuwa immanawu koshshees, keettaa geeshshidi pittanawu koshshees. Hegaappe simmiyo saatiyan degmo hikkiminaa sayettiyo saatiyan haakimee dees nu mataani. Nuussi nu matan de'iya aakimiyakko ehiidi akkamissanawu koshshees. Eti akkamissanaappe koyrottidi nuuni balemoya yuuyidi tamaarissiyogeeta oosuwan peeshshiyabaa gidikko dorssati harggana danddayokkona. Gidoppe attin 180 kushe dorssay harggiyan oyqettana danddayiyobati nuuni etassi de'iya geeshshatettaa naagana xayikko harggiyan oyqettoosona. Qassi saatiya naagidi etassi mixin manuwa dashuwa nu gaden tokkidoogaappe nu mizana xayiyaabaa gidikko harggiyan oyqettoosona. Hegaappe simmiyo saatiyan gujjadakka ta inttena tamaarissiyoobay ha yelettidi aakkiya woy dorssaa yeletissidi aassiyo henttaa nuuni heemmiyo saatiyan nu de'uwaa bollan laamiyaa ehaanaassi heemmiyo dorssata etassi koshshiyaabaa naagikko nu de'uwaa bollan laamiyaa ehaana danddayettees. Hegeetikka ደግሞ waciya woykko nuuni kessiyo miishshaa dorssiya shamettido gallassaa, yelido gallassaa, harikko harggido galla hikkiminaa kessidoogaa waciya mazagabanawu koshshees. Dorssiya shamettido qa dorssaa shammiiddi giyan hiraysiyo saatiya naagi be'idi shammiyabaa gidikko nu waciya mazaggabiyo saatiyan woykko nuuyyo de'iya nuuni kessido nu kiisiyappe kessido miishshaa ha'i nu gulbataa mazaggabokko, nu oottido nu gulbataa mazaggabennaagee hara meto. Yaani nu gulbataakka mazaggabanawu koshshees. Dorssiya shamettidaara ay keenaa yeliyakko ደግሞ shamettida dorssiya awuppe shamettidaakko mazaggabanawu koshshees. Yaatobare he dorsseessi macarashaa gakkanaashin de'iyaagaa nuuni kaalliyo saatiyan giyaa hiidi bayzziyode he dorssiya tana gammaa maadee woy wadhdhadee giyaagaa nu shaakkiyoogee koyro nuuni a shamettido gallassaappe doommidi mazaggabiiddi yiyaabaa gidikko waceenne woykko kiyida waceenne nuussi gabe gididabay he gallassan erettees. Yaaniyo gishshassi hagaappe kaalliyaagaa intte tana kaallidi siyido gishshassi galataydda qa hagaadan nu oottidi heemmiyaabaa gidikko nu de'uwaa bollan guutta waciya kessidi kiyida waciya mazaggabidi daro tirppiya demmana danddayeettees. Intte ezggidi siyido gishshawu galatay. Shemppanan oottidi ubbay dichchana murdaa ubbay dichchana oottidi nu deriyo dichchaa laammana loyttidi he dichchay ubbaa go'ana laaridi murdaa ubbay dichchana oottidi nu deriya dichchaa laammana loyttidi he dichchay ubbaa go'ana laaridi kase oottidoogaa.